March kha 14 ni Kawlgam zum thuthang galvai tuamtuam pawlkhat gensuk ni. March kha 14 ni Kawlgam bup galkap ngongtate si vekpi pen 54 pha hi ci. PDF kipawlkhawmte lam panin ah sagih in ah gam le lei a dingin ah a nuntakna hong bei lo hi. Sagaing Taing Yinmabin myone Silon khua ah galkap ngongtate in ah kido kikapna om lopi in ah thau a mutlotna hangin ah mipi li si in 15 bangin ah liamna ngah hi ci. March kha 13 ni nitak lam nai 4 kim pawl in ah Chindwin lamah Suaitawng U Gei Tawngzi ah veng ah galkap ngongtate kiphualsat hi in ah Silon khua pen thau tangpi tawh do kikapna om lopi in ah khuasung a mutkapna hangin mipi li in sihna ngah in mi 45 bangin ah liamna ngah in ah inn guk zong sia hi ci in ah PDF kipawlkhawmte lam panin ah suahsakna nei hi. Naypyidaw myone sungah khua pawlkhatte ah pen galkap ngongtate in ah galkap lut loh phamawh ding laisuahna nei in ah khua khat panin ah 20 ta cih bangin laipiakna nei hi ci. March kha 13 ni Uttarakhand myone sung le Pyinmana Nawngyo lampi tunga khuate ah pen galkap ngongtate in galkap lut dingin ah laipia in ah a nu le pa uh zong sapna nei hi ci hi. Hih sapna sungah a tate uh pen gal kikuansak lo ding hi. A sum pen teng a val bang kipia ding a, nuamtakin koih ding hi ci-in zong nu le pate tungah genna nei lai hi. Amau pen gal kuan ding hi loin sakhan sungah longchongzi ding khawng bekin ah a kikoih ding hi ci-in nu le pa pen khem bawl hi. Kachin Pyine, Myawaddy myone le Kawkareik myone sunga Takengi Nawng Khamaya 355. Hih kidona ah pen galkap ngongtate lam panin ah 19 si in PDF kipawlkhawm KNU lam panin ah mi guk bangin ah gam le lei a dingin a nuntakna piakhia hi ci hi. March kha ni 7 ni Takengi Nawng a galkap ngongtate Khamaya 355te pen KNU tatmah gukte mi a om hi in ah PDF kipawlkhawmte tawh a kapna uh panin 19 si in KNU te lam panin ah guk si in ah laisuahna nei uh hi. Zangkong tai sungah myone tuamtuam ah zong galkap ngongtate in ah laihawmna nei uh hi ci. Zatkuat khat panin ah mi li pan mi 50 kikal sap dingin ah gelna nei lai hi ci. March kha 13 ni zingsang lamin ah Mingala Taungup myone lamah Thuyok zumte ah pen meeting samin ah kum 24 panin ah 30 kikal te pen kisam masa dingin ah galmai nuatsak lo dingin galkapte omna khawng a longchongzi ding a kikoih ding hi ci-in ah galkap lamsaite in a genna nei in April kha tuibuah pawi man ciangin ah mi kisam ding a kum 24 panin ah 30 kikal te kisam dingin papi taneisa pate pen kisam nai lo ding hi ci-in zong genna nei hi. Thai galkapte in ah amau khutnuai a koihsa ahi myone tuamtuamte ah galkap ngongtate khutnuai nasem pawlkhatte pen Sittwe lamah sapna nei hi ci hi. Galkap khutnuai a nasem ngeite pen Sittwe lamah samin ah pai kei uh le pen a kuan ngen lo in ah kiciamteh ding hi ci-in ah suahsakna nei uh hi. Zakhai galkapte in amau i laksa myuhte ah pen amau ukna kipan ding, galkapte khutnuai a nasemsate pen amau zangsuak ding cih bangin thutut ngah ahih manin hih bang teng lai a suah ahi hi ci hi. Kachin Pyine, Bhamo Khazai, Umok myone a galkap ngongtate sakhan KIA in ah vekin a la zo hi ci. March kha 14 ni zingsang lam nai 8 pawl in ah Bhamo Khazai Mumok myone sunga galkap ngongtate kiphualsatna khat pen KIA le KPDF te kipawlkhawm in ah nasia takin a kap uh ahi hi. Galkap ngongtate lam panin vanleng tawh kapna zong nei lai hi ci hi. Galkap ngongtate kiphualsatna ahi Daisa Tawng a kici mual tunga kiphualsat hi in ah KIA te pen tampi tak a do dingin ah a pai uh ahi hi ci hi. Galkap SAC ngongtate lam panin ah zong mi nasia takin ah koih beh mah taleh KIA le kipawlkhawmte in ah kapna tate omna pen mual tung ahih manin haksa mahmah dingin ah a upmawh uh hi mah taleh March kha 14 ni zingsang lam in ah nai 8 pawl in a vekin ah a la zo hi hi ci-in ah KIA in ah suahsakna nei hi. Mon pyine Zi myone a om Chiang Tawng lei ah galkap ngongtatte misitna pawlkhat pen PDF kipawlkhawmte in ah a kapna hangin ah galkap ngongtatte nih si in li in ah liamna nasia takin na hi ci hi. March kha 14 ni zingsang lam in ah Chiang Tawng lei a galkap ngongtatte misitna gate khat pen Zibilu te in ah a kap uh hi in ah mawtaw tawh lut in gate panin ah mawtaw sung pan a kap uh ahi hi. Mi li mi nga omte nuamtakin kap thei in nih si pah in a dangte SAC te lam panin zong thukna nei pah ahih manin Zibilu te lam panin ah na baina om loin nong soh kik thei hi ci hi. Sagaing Taing Mimu myone Wanpi khua nung lamah Phungzi sanga galkap ngongtatte kiphualsatna khat Monywa PDF te in ah kap uh in mi thum si hi ci. March kha 13 ni nitak lam nai 4 le lang pawl in ah Mimu myone Wanpi khua nung lamah Phungzi sanga kiphualsat galkap ngongtatte pen drone tawh lise mahmah thaupi tawh kap masa in ah tawh nasia takin ah nai lang sung bang kikapna om in ah galkap ngongtatte lam pan li si pah in sagih in ah liamna nasia takin ngah hi ci-in genna nei hi. Magway Taing Gangaw Khayaing Thanlwin myone sunga Zimiat ni ze sakhan ah YRA PDF te in ah palik len sakhan a om SAC ngongtatte pen a na kipuak nawn loh nadingin ah nasia takin a khaktan uh ahi hi. March kha 13 ni nitak lam nai 5 pawl in ah galkap ngongtat 10 te pen amau i sakhan panin ah an zong dingin ah hong paikhiat laitakin PDF kipawlkhawmte in ah a kapna uh panin ah li si hi ci hi. Hih sakhan a pen 2023 December kha 18 ni a kipan tu dong pen a na kipuak loh nadingin ah lamkal panin ah a khakcip uh ahi hi ci-in ah zong genbehna nei uh hi. Mandalay Taing Myainchaing myone Seikong khua ah galkap ngongtatte in ah numei kum 20 a pha khat man un ah a ut bangin a bawl khit uh tak ciangin thatin haltum lai uh hi ci hi. March kha 12 ni Myainchaing myone Seikong khua ah galkap ngongtatte hong lutin mipite neihsa a ut bangin lagawp in ah om uh hi ci hi. Khua sunga om khempeuh galtai in ah numei kum 20 a pha Mah Mu Sanda pen van la dingin a paina panin ah galkap ngongtatte tawh kituak kha ahih manin galkap ngongtatte in ah dotnop nei ung ci-in manin bangin a bawl gawp khit tak uh ciangin ah thatin ah mei tawh zong halna nei lai uh hi ci-in mipite in ah genna nei hi. Magway Taing Pakhuku myone le Myaing myone sungah galkap ngongtatte mawtaw tawh a paina vuah mai a kipuak khapsakna hangin li si hi ci hi. March kha 14 ni zingsang lam nai 9 pawl in ah Pakhuku myo panin ah mawtaw ngate an puak dingin a paikhia uh hi. Pakhuku vanlengkuan gei panin ah security a laksak ahi galkap ngongtatte pawlkhat pen mai tawh zong nasia takin kikapna om hi ci hi. Vanpuak a pai galkap ngongtatte mawtaw ngate pen Ziza Culan gei mun khat panin mai tawh nasia takin a kapna uh hangin ah mi thum si pah hi ci hi. March kha 13 ni in ah zong zingsang lam nai 10 pawl in ah Myaing myone Tazet Kuah Pyusawhti-te omna khat pen drone tawh 11 vei bang bomkhiatna kinei lai hi ci-in suahsakna nei uh hi. Sagaing Taing Pale myone Kandong khua ah galkap ngongtatte omna ahi palik sakhan panin ah hong paikhia pawlkhat pen mai tawh nasia takin a kikapna hang khat si hi ci-in PDF kipawlkhawmte in ah genkhiatna nei hi. Chin pyine Mumai myone sung KIA ten a lak uh ahi Khamaya 237 te omna thau 200 kim bang ngah in thaupi tuamtuam zong kingah hi ci-in KIA ten ah suahsakna nei hi. March kha 14 ni sun 12 le lang pawl in ah Mumai myone a om galkap ngongtatte kiphualsatna Dasai a kici galkap ngongtatte kiphualsatna pen KIA le KPDF ten ah a vekin a la zo hi in ah thau 200 bang kingah hi ci-in ah genna nei hi. Galkap ungtatte lam panin zong tampi tak si ding hi ci-in zong suahsakna nei lai uh hi. Tuni thuthang i gen ding tua zah hi in cin, mailam ah zong zom toto lai nin la, hong etsak tha hong pia mimal kim tung lungdam mahmah hi leh.